Prezidente Repúblika liuhusi partidu CNRT halo atividade konsolidasaun iha munisípiu Baucau, hodi akuza deputadu balun husi bankada PLP. Liga ho atividade Prezidente Repúblika iha munisípiu Baucau, tersa-feira semana kotuk, ne'ebé akuza deputadu balun husi partidu PLP, deputadu Noé Ximenes, lamentavel ho hahalok Prezidente Repúblika ne'ebé nu'udar aman ba nasaun ne'e. Nune'e nia parte husu, bainhira hala'o konsolidasaun ba polítika, ko'alia mak polítika, la'ós akuza fali deputadu seluk dehan halo korrupsaun hodi harii uma ba família. Konsolidasaun ida iha Baucau, ne'ebé hetan mós prezensa husi Prezidente da Repúblika. Iha ita-nia Konstituisaun da Repúblika, artigu 78, ko'alia kona-ba inkompatibilidade. Será que Prezidente da Repúblika ne'e muda tiha pozisaun ba iha militante, iha estrutura partidu Fretilin karik ka lae? Maibé, hanesan deputadu no hanesan sidadaun, ha'u iha direitu atu kestiona situasaun ida-ne'e. Tanba la merese ba Prezidente da Repúblika ida. Tanba ne'e primeira vez akontese iha Timor. Prezidente da Repúblika ida foin liubá ita dehan furadór da Konstituisaun da Repúblika. Ida-ne'e furadór ka lae? Ne'e bordo. Será que ida-ne'e konstitusionál fali? Prezidente da Repúblika ida bele dehan aman ba Estadu tomak, aman ba povu tomak, aman ba partidu tomak. Maibé ba partisipa fali eventu polítika ida. Ainda mais iha konsolidasaun ne'e kontra maka'as fali PLP. Atu ko'alia to'o ha'u-nia uma. Ha'u-nia uma ne'e ha'u halo, ha'u 15 anos sai funsionáriu públiku. I 5 anos agora sai deputadu. Ke ha'u labele merese halo uma ida ba ha'u-nia família? Em vez ba halo konsolidasaun ba ko'alia polítika ou seluk ida, ba ko'alia fali ema nia vida. Sá polítika ida mak ne'e? CNRT iha evidénsia ruma katak ha'u halo korrupsaun hodi halo uma ida-ne'e, halo favór Prezidente para ha'u hatán. Ha'u halo uma ne'e ho ha'u-nia kosar-been rasik. Nein uza partidu nia osan, nein uza osan korrupsaun ruma. Hakarak halo polítika, halo polítika má-fé ida hanesan ne'e la di'ak. Nia parte lamentavel, tanba Prezidente Repúblika la'ós prezidente partidu nian ne'ebé hala'o konsolidasaun iha baze. Xefe Estadu tenke neutru, imparsiál ba Estadu, hanesan aman ba nasaun ida-ne'e, aman ba partidu hotu no ba povu tomak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.